Конституция күніне арналған концертке 5000-нан астам алматылық жиылды. Қала әкімдігінің қолдауымен Абай алаңында ұйымдастырылған кеште эстрада жұлдыздары өнерін паш етіп, репертуарындағы үздік әндерін шырқады. Мерекелік концерт ашық аспан астында өтіп, 2,5 сағатқа созылды. Егеменді еліміздің, егемендігінің кепілі болған әрбір азаматтың жарқын болашағының негізі боп табылатын ата заңымызды қастерлеу. Соның ішінде тек қана концерт қана емес, осы танымдық дүниелерді көптеп ұйымдастырдық. Сол танымдықтың ішінде бүгінгі кештің өзі кіреді.